for the PS siguro, yan, anda. For the repair and the door by awan ti makaamay. So nga kita amin na anak yung mapalit ni i-realign tapos nung tikas dapat mag-focus kami iti mesa nga sekta nga iso iti niripon nga napagpugusan mi. Like for example, iti market nga iso itata iti rinog yamin iti drainage na kan iti nagalis nga tiles na so iti narodyam itatan hopefully nga dapat makita mi pangunayon tapos nung tikas dapat mapapintas mi pay. Kasi iti kadalasan nga reklamo dito yung both iti market, kundi iti bagbagani nga food court, gapo iti kaawan iti danom na. So gapo nang nakikoordinate tayo, kadig iti inward, kadig iti maintenance ti prime water, na imeda nga kaduani nga nangkita. Kasano nga masupplyan da kami iti usto nga danom nga kasapulan iti unag ti munisipyo tayo, iti unag ti market ti kastamot ijay food court nga kung tayo agrotourism. Tangamin ka medyo makukuan tayo agsipod ta pili na ba ito na amo tayo nga ito iti pagkakwan ti na busbus loan nga danon ti tayo nga bato. In fact, ipatpadawat tayo pa iti ili ti pinili iti tanong da da kami nga mismo ito'y pa yung mismo balay ti ili kan kit akurkuran iti danon so nga di jay kita amin kasano iti remedyo kan kasano iti maaramida